Taona point khat le ni ham jeh chu conduct pan hin sei thei jongle ga din lou ding chu nom kasa poi. Ajeh chu, nangho jong nalal soh kei diu katahsan in, keiho jong ka imu pouvin, tuchan a hi hah khovah a kahiuvin. Ilungthim natna umin, ilungthim ana in, mitlhi in eichum uvin, mi jouse koimacha hi a fresh jou poi. Phone hung ho tutu jong chun, phone call nga gup lang ahungin. Eihon het boi mun tina hi, nu le pa le tuina louva tujan a mi kap khovah a tuchan a um ahiuvin. Chuche hon jong ipohnat uva, eiho jong jan khon tujan jong lamkai ho tampi hungin taona kimang khomin, ajan tou uvin. Pung ni pung thum langa chu amon in ajut bep mo ahin. Keiho chu kaimu jong kaimu thei tapouvin, hitichun kakhovah uvin. Lal lheh uvin. Ipi chu le Pathen in achate, angailutna chate. Eiho jong, thil hi vetna hile, tahsa lunggel asan behseh ji tengle, ichao behseh, iboi behseh ji tengle, Pathen lhagao jong ahibang jong eihoupi thei ji pouvin. Tunin lunggil tah in inam pumpi a dingin chule, janni a ana mollimsa insung mite ho le, ana mollim ho jong ipunauvin, igeldoh uvin. MDC pan, ipi ham, taona khat ana man, ina man tha tauvin janni nampi a, ina phong uvin, tunin jong athah in geldoh kit u hitin. Ajeh chu iloi, ipu, ipa, kei ding dih dia kakhu mite ngan ahiuvin na. Kangpokpi kathem a mi support mi insung khat a ana kium, ana kihe mama. Kagel ahile, kalungmit hin akilangin kagel lha thei mong mong poi. Inu umchan ho bang chu akiven ahile, Boi, amounu koma hung o mo vava tate, ti chu tehse chu alunggel chu angapna dim talou ngol doh e. Kavet le kapi chu kave jou pon, kalungthim ana mama jingin. Ipi suhkhel uva eihon, ipi doukhel uva hibanga hi jatdang ten gal a eimu uva eibol ham ti hi. Tunin Pathen dong kit u hite. Ilhom lhom u te thi pou ti thi lou ding kadei. Tun jong amat ho chu, gollhang chapang ahat diu diu ho chu, achomin akoi doh uvin, ahat mo diu diu ho chu, achomin eikoi uve ti chu. Kanao khat duty khat amin ama chun report ahin pen. Aumdan chu gollhang chapang ahat diu, aphal diu ho sese chu ama koi uva. Nunao chapang ho sese chu ama koi u hile kilom in. Jongle Pathen phul a dia umin akhansetnau. Abon uvin tunin taona in amaho ding mong mong in, tua kihen o ho ding mong mong in taona nei utin, taopeh u hitin chule Pathen in angailut anam mite eivil uva, koi nam hijongle eidou diuva kigo ho galjona inei theina diu. Hiche bana ithi be, ichal be la uva, ipankhom uva lungkhat na lhagao gal tahsa gal ijo thei uva, kidem kiseiset kidou a, YouTube ahilou le, media mangcha hiche ho a khu kichai lou dingin, lhagao mitlhi a lungkhat na tahsa gal lhagao gal ijo theina diuvin Pathen koma natao utin, hiche na dinga chun tuni taokhomna maicham tobangin isopiu mi khat in ngailutna jalin, nam mite mitlhi longa tao ho, tunia an ngola tao ho dingin, tuivat khon khat cha hijongle tuivat kacha nom e tin, theitui khon, an chon hiche chu ajou tengle, kikhen tengle khat khat in ana don u hitin. Ajeh chu mitlhi longa tujan jong khovah a kap ihi jeh uva chu, nam ngailutna jal le amite ngailutna jal a imitlhiu thina cha om tobanga chu cha an om ahi em ahi. Pathen lhagao eivil uva, inam u eidamsah uva, eipanpi theina dingin jong, tao ute ti chu aman taona ngaichat ahi. Pathen eivil u hen, eiumpi u hen, Pathen lhagao umpina le houpina kangaicha tai. Pathen bei in eiho nam mite imacha ipouve. Eiho dinga pang ding koimacha jong aumpon. Chujongle Pathen in nam neote chu nikho khat le ahin tun sanga, vannoi hetna, hiche Kukite Christian te hi Pathen cha ihiuve ti ahin het ding hi ikinepnau ahi. Ana thi ana molem ho jong lunghempi utin, Ama insunga ding na tao u hitin, tua akihen den ho ahinga, akihen den ho jong taopi u hitin. Hiche chu langa kona taona ngaicha chule, ahithei le nilhah jongle, pate ho janlhah hung ho cheng, lamkai ho cheng hijongle, nilhah jongle, atou thei thei tou utin, amun langa thi um in kakiche thei jongle laiya, itou khom uva, mitlhi isen khom uva, thi i up khom u chu, inam ingailut nau le ibol thei. Kapu na jin. Hibanga mi noise chan u nam mite hiu kati phat le, kalai na jin. Ei nam miten koimacha noise na kibol khapon. Gal jong kakipan khapon. Alam louvin mi jong kakithat khapon. Ala miten hibang lom lom a eimusit uva, ei engset uva, ichung uva thil dihlou hibang engset na nei u hi. Ipi amu ham ti hi ken jong kagel a kataona point Pathen kadoh ahi. Ipi mina eimu ham? Itobanga einoise u ham? Ipi dinga hitabanga eikimusit u ham, hitabanga gal a eikibol u ham? Pathen, nacha kahi lou ham ti hi kataona thupi pen ahi. Achu damsel lamkah a kitang den ho jong aboi lheh uvin, veitum atiu ham achun kaum den tauve tin lai kachapa jong, chuchun jong jao ahin, Kimboi loipa i u jong jao ahiuvin. Amaho cheng jong mi min ho ahiuvin, kiting den u ahin. Konkhat chun sum neilou jong um, konkhat chu neh ding imacha umlou jong um, boitah, lunggim tah genthei tah in kaum uve he man tiuvin, amaho jong tao kop utin, boncha kei dingin, kei phat sungin taona point khat nei ute ta chu hung ding kahin. Keiho kho langa kachanga katao vanguvin kalungna achim poi. Ibonchauvin Pathen lhagao eivil kit nadiu toh, inam u genthei lai kap le mao ho jouse geldoh in ibonchan taona nanei utin, ken taochen nahin nei inge kating, chuchu keini phat hitante.